IFM News. Lokal. Nakibinulig ti Department of Trade and Industry iti lokal a gobyerno iti ili ti Corimawa para iti pan nakapapisa ti salt industry. Basari ti Department of Trade and Industry, naangay daytoy babaan iti maysa taripno kadwa ti Municipal Agriculturist ani Engineer Erickson Bibiaga. Dito yan natratar, may panggap iti agduduma nga estratehiya no kasano nga papigsaan ti salt industry, iti nasaw nga lugar kang runaan karay ti proyekto nga nakasentro iti pagbiagad dagiti umili. Imunan nga inbingla ni Engineer Biaga at ti Barangay Pias Sur kan Pias Gaang kat datin nga aktibo no may papan iti produksyon ti asina. No pay kasta, inay na kelaat ang nagsardenga gapo karay ti narway akarit asinango da. Kabayatan na in panamnamada nga babaan iti koordinasyon na iti Department of Trade and Industry kat lalo pa'y ngayam amuda ti programa kan papigsaan ti produksyon para iti pagsapulan dagiti taga Corimawa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.